Biakinn cu ka hrangah damnak a si. Nu le pa ih thupit zia timi a si ding. Veikhat ah Pa Kap timi te innsang an um. Pa Kap cu a hnaṭuannak ihsin bangzet in a ra tlun tikah, Ei, Papi, na rak tlung maw? Na bang tuk maw? Na bia ka lo sawm pei cu. Ei, sung rak lut aw, pa le pawl, papa hleng. Tuni cu maw ngapih le an thur hang lawng si. Pa le pawl, rawl kan ei ding. Baibal ka run siar ding. Zu le sa phammi pawl va kong hlah, ziangahtile zu pham le sa pham pawl cu an farah ding. Na tikcu le na caan kha ei le ih lo ih na cemter a si ahcun a rei hlanah puansia na sin ding. Baibal kan siar zo bangin, Baibal kan siar zo bangin fale pawl, zu le sa phammi pawl va kong hlah uh. Ziangahtile zu pham le sa pham pawl cu an rei hlanah puansia an sin ding. Curuangah tu ihsin nan nauhak leite ihsin Pathian ṭihzah tein um uh maw? Cuticun Pa Kap te innsang cu zan caan khalah an sungten Pathian ṭihzah zetin thlacam tlangnak an nei ringring. Jesuh hming thla kan cam. Cuvek thotho in Pa Lian timi innsang an um ve. Innsang pa, Pa Lian cu a hnaṭuannak ihsin bangzet in a ra tlung tikah, Si, nunau fafa in sun an tuah, pa ka hnok thiam in sun an tuah men. Rak um men, nangmah te na cia tho rih to. Kanmah hman kan busy thawn, online ṭha lo thawn. Tusun a hak tete khawm in sim i, tin minun thei maw? Pa Lian te innsang cu an fale ih hmuhhan rori ah tawh-awknak le nuam lo zet in an caan an hmang ringring. Numi yong so zan rin hme, yan zan rin so. Anu, kung phei so na. Phei. So phei a, so to na la. O me ne so na ni na. Papa, ka ti to na ka nak na ko. Nak na ko, thei ma. Kum le caan a hung her liam ih an fale pawl cu kum 14, 15 an si ih palai le tlangval an hung si thlang tikah, ah nomcennak an hmang. Cuticun Pa Kap ih fale pawl cu inn lam an pan tikah, a pa in hitin nun a rak sim hai. Fale pawl, nan sawn nan tuah, to uh, to uh. Zu nan in maw si, ziangah so zu nan in? Keimah nan pa hman zu ka in lo pi. Nan nauhak te lai ihsin Pathian ṭihzah ding tiin ka lo sim, zu in lo ding tiin ka lo sim, ziangah so ka thu nan ngai lo? Pa, ngaithiam aw, ka tuah nawn lo ding. Pa, ngaithiam aw, ka mawh tuk, ka tuah nawn lo ding. Pa, ka feh nawn hrimhrim lo ding. Pa, ngaithiam aw, ka tuah nawn lo ding. Cuticun a fale pawl cun an sual sir in a pa ih hnenah ngaidam an dil. Cuvek thotho in Pa Lian ih fale pawl khal inn lam an pan ve. A pa in hitiin nun a rak sim ve hai. Hi lam ihsin rung tlung, na kam lam ihsin rung tlung, to, to. Na tapa nan feh lala maw si? Zu tla nan in lala maw si? Ya, in lo ding ti ka sim lo maw? A ṭha lo ti nan thei lo maw? Thusim ngai lo fa hi cu. Asinain a fale pawl hrangah zianghman hmual a nei lo. Eish, a titer aw menmen si kha. Amah hmuah in run ko cu. Dik cia, amah hmuah in kan i hmuan in siang lo, feh lo ko. Feh lo ko. Tuni si Sunday ah kan i junior class pawl ih kan run piah zomi cu nan rak hmuh vekin ziangtluk in so nanmah nu le pa hi nan fale hrangah nan thupit, nan kaa men ih in sim le fung thawn ih in vuak men in hi a tawk lo ih nanmah nu le pa rori nan nuncan ziaza hi nan fale hrangah hmual a nei ih a thupi sawn ti a si. Ka lungawi.